Ba oin Timor-Leste tenke aumenta produsaun produtu lokál, nune'e bele evita dependénsia produtu importasaun husi rai-liur. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay ba jornalista sira, hafoin hala'o enkontru ho Embaixadora Xina iha Timor-Leste, iha Ministériu Turizmu no Ambiente Farol, Dili. Governante ne'e dehan, hakarak ka lakohi, produsaun produtu lokál tenke aumenta, ne'e papél agrikultór sira-nian. Tanba durante ne'e, Timor-Leste dependénsia demais ba sasán importasaun husi nasaun liur, kuaze 70%. Tanba ida-ne'e, ita haree durante ne'e, ita hotu-hotu hatene katak ita-nia produtu lokál ne'e hakarak ka lakohi tenke aumenta. Ne'ebé agrikultura ne'e importante tebetebes. Ita hatene ita dependente demais, sasán hotu-hotu mai husi liur. Ita bele hatete kuaze 70%. Tan ne'e maka ita haree ba oin, oinsá mak bele aumenta produtu lokál, nune'e mós halo kresimentu ekonómiku iha área rua ne'e. Oinsá mak governu atu redús esportasaun husi NTT nian tanba tuir relatóriu husi governu NTT katak pursentu aas mai esportasaun mai Timor-Leste ne'e aas loos, simente, ai-manas sira-ne'e, tomate sira-ne'e mai ita-nian maka'as liu. Tomate ha'u la haree, simente sin, hanesan foos imi hatene, durante ne'e, tinan ne'e seidauk hola tan. Tanba estoke ita-nian sei iha hela. Ne'ebé ita konsentra atu hola produtu lokál sira uluk. Mas rezerva iha gudang, iha CLN, foos ne'e sei to'o hela ba, to'o tinan ida-ne'e, fim do ano. No daudaun ne'e, governu konsentra hela atu sosa produtu lokál husi agrikultór sira, maibé estok ne'ebé iha seidauk sufisiente, no estok foos ne'ebé iha armazén sei sufisiente de'it ba tinan ne'e nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.